À Saint-Jacques, on fait salon selon l'orientation du soleil. Et on y refait le monde en catalan. Dans ce quartier au cœur de Perpignan, les enfants naissent gitans et grandissent bilingues. Entre nous, on parle gitan, catalan. On parle avec face, qu'est-ce que tu fais? On parle comme ça. Si ce catalan-là vous semble différent, c'est normal. La langue des gitans possède ses propres codes, ses emprunts au territoire traversé, sa mélodie. Elle reflète l'histoire de ces peuples tziganes du nord de l'Inde, tissés de mobilité et de répression. Et surtout, elle répond au besoin de distinguer les gitans des autres, les payus, comme l'explique le spécialiste Jean-Paul Escudero. Au fil des siècles, on a eu donc le véritable gitan, ou calo, ou langue romanie, comme langue interne, langue de fermeture, pourrait-on dire aussi, pour ne pas se faire comprendre, quoi, si besoin était. Et puis le catalan, forcément, nécessairement, pour communiquer avec tous les gens. Mais au cours du XXe siècle, le français s'impose en Catalogne Nord. On assiste en même temps à un déplacement mécanique de l'usage des langues chez les gitans. Donc le français devient la langue de communication nécessaire. Et puis, curieusement, heureusement, j'allais dire, le hasard fait bien les choses, si on peut dire. Donc ce catalan gitan va être peu ou plus du tout compris. Or, depuis peu, cet équilibre se fissure ailleurs en France. Le gitan, langue orale, perd peu à peu du terrain face aux Français dominants. À Saint-Jacques, il n'en est pas question. Vous ne parlez jamais en français? Non, on ne peut pas. Pourquoi vous ne pouvez pas? On n'arrive pas en français. On n'est pas, enfin, on est français, mais on est catalan. Plus qu'une langue, le catalan demeure ici un symbole d'identité culturelle.